Jote Pitt Rivers Museum eneka koi kena Oxford University England te 6459 Naga laga saman ase. Boga manu khan ahi kena moikhan la jaga te rule kura time te takhan he sob uthai kena eneka loi ja laga. Ki etu indigenous manu khan laga eneka human remains, bony pieces moikhan eneka exhibit kura tu etu tu wrong ase. Tai khan tu moikhan ke tribe eneka namate de. Moikhan sob tu Naga community eneka kurina ase de. 214 human remains tu Excel sheet te moikhan ke potha ase etu sabo karne. Naga manu moikhan ke ena koise etu karne mon bi olop dangor bi lagise na. Aya, moikhan etia tribalism kurina moikhan eneka jhagara kuri thake hoile bi manu khan moikhan ke tu ekta sai ase neki? Ancestral human remains khan bi ekjon ase. Watch an exclusive interview with Dr. Dolly Kikon at 5:30, 7:30 and 9:30 PM only on Hornbill TV.